Chez Bignon, églogue, prends ta flûte légère aux muses de Sicile. On voyait là Finette, Héloïse, Lucille. Nous soupions sortir du bal. Quelques gandins, portant des favoris découpés en jardin, faisaient assaut d'esprit avec des femmes rousses. Deux dominos portant, dont les allures douces nous ravirent, causaient poésie à l'écart. Et rien qu'en transcrivant à 7h15 leurs propos familiers détaillés en vogue, un poète essaya cette ébauche d'églogue. Ouais, tu dis bien, ouais, Scholl est vraiment le Matisse de la littérature aimable, mais tandis que, perdant sa chaleur au soleil d'or volé, ce cliquot rafraîchi dans la glace pilée, qu'à ses pieds le garçon naguère amoncelait, Rosette, mon cher cœur, parlons de mon soleil. Mon soleil joli, comme une vague aurore, son visage est vermeil et de fleurs se décore. Je vois sa lèvre en feu dans le vin que je bois. Quand il était petit, les roses dans le bois cachaient, en le voyant, leur aiguillon farouche, que les abeilles d'or voltigeaient sur sa bouche. Et quel esprit charmant, comme il frappe de stock et de taille, et pour la gaieté, c'est Paul de Kock. Paul de Kock en effet, mais avec plus de style. On entre à son caveau par un blanc péristyle. Watteau, peintre du beau, que son temps violet, eût fait de lui sans doute un abbé violet, épris de colombine, et dans la nuit avare, éveillant doucement l'âme d'une guitare. Les grâces le font vivre et l'ont accrédité. En sa prose on les voit, cachant leur nudité, et leurs bras blancs pareils à des anses d'amphore, sous des bosquets riants de fraîches métaphores. Rire, charmer, pleurer parfois, c'est son destin, qu'il est ingénieux et fou dans un festin. Rosette, il faut le voir quand, faisant leur entrée, les truffes ont couvert la volaille éventrée. Et quand la romanée a mis sur le mur blanc son reflet écarlate et sa lueur de sang. Il n'est pas de printemps, mon cœur, sans violette, sans les clairs diamants. Il n'est pas de toilette, comme dans mon soleil, chanteur aérien. Un dîner, même chaud, ne valut jamais rien. Il a fait des romans que s'arrachaient les dames, et dont la verte allure enchanta les vidames. Alors la châtelaine, errante au fond du Val, l'emportait sous son châle, ainsi que Paul Féval. Mais à présent il les signe parmi les signes. À présent il sait faire un chef-d'œuvre en 100 lignes. Que j'en ai vu mourir, non pas 1000, mais 100, 1000, mais 200 000, avec ville, mais 100. De ces ténors, mais seul mon soleil à lutte dièse. Quand il écrit, le repentir en est bien aise. Et comme s'il tombait de l'autre de son chaud, les vins les plus pompeux coulent chez Dinochot. Parfois, le Figaro plane moins que Pindare sur les terres, mais on croit écouter la fanfare de l'Alouette, unie au chant de Donna-Sol, les jours où mon soleil s'y rencontre avec Scholl. Figaro, trop souvent écrit pour les dentistes, est charmant quand il a ses deux instrumentistes. Alors c'est un oiseau qui mêle sur son flanc l'émeraude et l'azur. C'est le rose et le blanc, unissant leur splendeur pour une apothéose. Scholl aime mieux le blanc, et mon soleil le rose. Qui sait parler sévère comme toi, mon soleil? Qui mieux que lui, ma sœur, chante un petit couplet? Jamais, lorsqu'on le dit, un mot léger n'offusque, et jamais perdument son espion étrusque. Il le compte si bien qu'on voit le champion s'escrimer dans la nuit contre cet espion. J'aime son feuilleton, comme il voit bien les pièces. Les contes qu'il en fait enchantent mes deux nièces. Ses caprices railleurs valent ceux de Goya. Même Bulose un jour grâce à lui s'égaya. Monsieur de Cupidon, roué qui nous défie, c'était là de la bonne autobiographie. C'est l'auteur qui, jetant sa tunique de lin, exécute ce rôle en habits insolents. Lorsque l'amour, perçant les cœurs par ribambelle, bat les forêts de cypre et fait la chasse aux belles, c'est lui qui, sur son corps, vient sonner la lalie. Si gai fait toujours beau, mon soleil joli.
Mon soleil joli, cela je te l'accorde. Comme un Américain voltigeant sur la corde, tout vêtu de soleil et d'écailles d'argent, il jette à l'azur même un regard indulgent. On peut aimer un pitre, un notaire, un osage, tel s'éprendre une femme au gracieux visage, rencontré au Brésil ou dans Piccadilly, avant tout, à mes yeux, mon soleil joli. Enfant, vous parlez bien, mais qui pourrait tout dire? Laisse là ton crayon, toi, rimeur en délire. Buvons, il ne perd pas tous ces instants si courts à sténographier mot à mot les discours de ces buveuses d'or à la fauve crinière. Elle causait de choses et d'autres, à la manière des bergers de Sicile essayant leur pipeau, et n'avait pas tenu ces frivoles propos littéraires afin que tu les écrivisses. Mais voici le champagne avec les écrevisses.